الحمد لله. الحمد لله الهادي إلى صراطه المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها الحاضرون الكرام، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز من اتقى فوزا عظيما. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم وصدق رسوله ونبيه الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai nato pada sukkur maraja sesena tu Fuang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana tu lodi maneng mancaji saba nato padangka ritu hadere sifulung ri lalenna onrong kaminang malebbie, ri lalenna masijitta, ri lalenna bolana Fuang Allah Ta'ala, untuk pasilennerengngi, paddupai akatangetta ritu ri olona Fuangnge, iyanaritu appapolengenna sempajang Juma'e nasibawa berjamaah. Kita berharap kepada Allah, mamagi-magi ritu sininna decetta, sininna ibadata, sininna pakkasiwiatta, engka ritu natarima lempu Fuang Allah Ta'ala, nennia nawale'i nasaba pamale tenrigangka egana, sehingga menjadi pengantar untuk asappaketta ko ri lino makkotoparo asalamakengnge ri esso ri munrinna itu Fuang Allah Ta'ala. Selanjutnya, salawat dan pappassalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de nafaja mappatu-patukeng yasengnge deceng kepada seluruh umatnya dengan harapan bahwa secara keseluruhan umat Nabitta engka ritu wedding salama. Salama tu ri lino makkotoparo salama matti tuo ri esso ri munrinna tu Fuang Allah Ta'ala. Jamaah Jumat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi ini adalah masjid. Iyaro masjid termasuk bangunan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika ada orang dari makhluk Allah, termasuk di rupa tauwe, memberi perhatian besar kepada masjid itu, maka sesungguhnya termasuk ritu mancaji ata kaminang malebbi ri sesena ritu Fuang Allah Ta'ala. Dan perlu kita pahami bersama bahwa makhluk Allah yang pertama membangun masjid di muka bumi ini adalah malaikat Allah. Jadi, iyaro Masjidil Haram itu dibangun sesungguhnya oleh malaikat-malaikat Allah pada awalnya. Panitiana iyaro Masjidil Haram iyanaritu malaikat, bukan manusia. Sehingga hadirin saya muliakan, orang-orang yang sampai sekarang ini engka ritu male sara, pikkiriki masijie, pikkiriki bolana Fuang Allah Ta'ala, sesungguhnya orang itu adalah orang-orang yang berhati malaikat, sininna to malebbi engka hadir. Ketika kita ini memikirkan masjid Allah, ifikkiriki bolana Fuang Allah Ta'ala, kita sudah berada pada posisi malaikat. Na iyaro malaika'e sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena diakui teppe'na ritu mattugengkeng lo sesena Fuangnge. Olehnya itu, pada kesempatan kali ini, terutama di bulan Muharram ini, engka laloki ritu male sara, male tu fikkiri bagaimana Masjid Allah, iyarega bolana Fuang Allah Ta'ala, terkhusus masijitta iye, supaya wedding itu terbangun sebagaimana yang kita harapkan. Sining to malebbiki hadir, sampai di dalam Al-Quran itu dikatakan, "Innama ya'muru masajidallah." Sesungguhnya orang-orang yang mampu memakmurkan masjid itu adalah yang pertama naseng Fuang Allah Ta'ala, "Man amana billah." Iyanaritu tau engkae makanja teppe'na sesena Fuang Allah Ta'ala. Berarti narekko engka tau pikkiriki masiji'na Fuangnge, bangungi bolana Fuang Allah Ta'ala, itu sudah terukur sesungguhnya imannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ngakuini teppe'na ri Fuang Allah Ta'ala, yakko engka ritu male sara pikkirikiwi masiji'e. Sehingga sining to malebbiki hadir, yakko pada engkani tu mala bagian, bagian penting di dalam pembangunan masijitta iye, maka insya Allah kita sudah diakui iman kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko Puang Allah Ta'ala na manguki teppe'ta lao ri alena, itu sudah tidak diragukan lagi, sininna to malebbiki hadir. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, nangakuiki Fuang Allah Ta'ala wal yaumil akhir. Iyanaritu narekko engka bangungi masijie, makmurkangi masijie, lanjutkan pembangunanna, kita juga sudah diakui oleh Allah bahwa orang itu betul-betul sudah mengimani, napercayani tu engkangenna esso akhera, esso pamale ritu, pada saatnya nanti. Jadi nangakuiki tu Fuang Allah Ta'ala. Kemudian yang seterusnya, yakko ibangun masijie, nangakui Fuang Allah Ta'ala sempajatta. Makkedai Fuangnge, "Wa aqamas sholata." Iyanatu tau engkai pakkedde lempu sempajangnge. Sehingga sininna to malebbiki hadir, yakko padangkaki ritu makkaceccengi, padangkaki tu massidi-siddingi untuk fakanjaki masijitta, fakanjaki bolana Fuang Allah Ta'ala, sesungguhnya kita itu sudah diakui makkeda iye tauwe makanjani sempajanna lao ri sesena tu Fuang Allah Ta'ala, Fuang Allah Ta'ala mangakuiki makkeda makanjani sempajatta. Kemudian seterusnya, wa ataz zakata. Tau engkae ritu pasilennereng sekke'na waramparanna. Jadi narekko engka tau bangungi masijie, pikkiriki bolana Fuang Allah Ta'ala, maka sesungguhnya orang itu juga yang ngakuini tu makanjani sekke'na lao ri sesena tu Fuang Allah Ta'ala. Kemudian seterusnya, walam yakhsha illallah. Tau engkae simata bangung itu masijie. Tau engkae ritu simata pikkiriki ritu kelanjutanna masijie. Bangung bolana Fuang Allah Ta'ala. Majeppu tau makkuero diakui juga bahwa okkomeni bawa ri sesena Fuangnge mitau, dena gaga ritu amitaureng selain daripada hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena tu metau okkoro poli pancajinna Fuang Allah Ta'ala. Dena tu metau ku mappabbitau-bitaue selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narengi atennangeng ati Fuangnge, narekki ritu ketenangan hidup di dunia ini, narekko engkaki simata pikkiriki ritu iye bolana Fuang Allah Ta'ala, iyarega masiji'na itu Fuang Allah Ta'ala. Sininna to malebbiki hadir, kemudian seterusnya. Yakko engkaki tu mabbangung masiji, bangungi bolana Fuang Allah Ta'ala, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam najjancingeng ritu alena makkeda, ibangungeng tokki ritu bola ri lalenna surga fammasena tu Fuang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Man bana lillahi masjidan." Nigi-nigi to mabbangung masiji karena Allah, karena Fuang Allah Ta'ala nakkattai simata-mata, banallahu lahu baitan fil jannah, sangadinna ritu ibangungi bola ri laleng surga pammasena Fuang Allah Ta'ala. Dalam artian bahwa yakko engkaki bangun masijie, sebenarnya kita sudah membangun rumah-rumah kita di dalam surga. Yakko ifaenreni pondasinna masijitta, berarti ifaenreni pondasinna bolata lenna suruga. Yakko ifaenreni ritu dindinna, renrinna masigitta, berarti kita sudah membangun juga, ifenre toni renrinna bolata ri laleng suruga pammasena itu Puang Allah Ta'ala. Iyako ifakanjakini tu ate'na, fangate'na ero masigitta, majeppu ifakanjaki toni tu pangate'na bolata ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyako ipercantik ritu lalenna masigitta, iyarega bangunanna masigitta, majeppu ritu engkani pakanjaki toi, pakacantiki toi bangunanna ritu bolata ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Karena di hadis lain juga dikatakan begini, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man bana lillahi masjidan." Nigi-nigi tau mabbangung masiji karena Allah simata-mata, banallahu lahu kahaiatihi fil jannah. Ibangungi bola ri Puang Allah Ta'ala seperti apa yang dia bangun di muka bumi ini, rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye. Jadi, narekko meloki mite macantik bolata lalenna suruga, pacantiki ritu bolana Fuangnge ri lebo'na lino iye. Olehnya itu sininna to malebbi hadir, kesempatan bagi kita semua untuk menginfakkan, patami ritu waramparatta, ko lalenna ritu pembangunanna masiji'e, yang selanjutnya nanti kita akan merasakan manfaatnya, irasake tu nyamenna, irasake tu famale'na Fuangnge, terutama di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampai malaeka'na Fuangnge, pada awalnya alena sendiri terjun langsung, alena sendiri jama langsungngi bolana Fuang ri lebo'na lino, iyanatu masiharang karena begitu mulianya sininna to malebbi engka hadir. Namun memang perlu kita sadari bersama bahwa melaksanakan atau membangun sebuah masjid itu adalah pekerjaan mulia. Di sisi lain juga tentu banyak tantangan-tantangan yang mesti kita hadapi narekko mabbangukki tu anu malebbi ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Semakin tinggi, semakin tinggi pahala ibadah yang kita lakukan, semakin kuat juga tantangan-tantangan yang mesti kita hadapi. Jadi, narimakkuannanaro, ketika kita membangun masjid, harus betul-betul siap untuk menerima berbagai tantangan, nasaba magi iyaro setangnge de' memetto namanyameng fineddinna yakko melo ifakanjaki masiji'e. Magi? Nasaba yakko tabbangungngi masiji'e, mega berejama, liwe' sarana setangnge sininna to malebbi engka hadir. De' nafaja mangusaha, de' nafaja ritu makkareso. Bagaimana panitia-panitia masjid itu sesungguhnya weddingngi sisala-sala, weddingngi de' nasiama-ama, weddingngi de' nasseddi, sehingga pada akhirnya de' nagaga melo mancaji panitia masiji, sehingga de' nagaga melo lo mabberejama, dan pada akhirnya iyaro masijie de' nanallise nassabari berejama. Sehingga seperti itu, menanglah, mennanni ritu setangnge mappengaruh akko makkoniro. Jadi, jangan kita heran ketika kita membangun masjid Allah, jami ritu bolana Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian banyak tantangan-tantangan yang kita dapatkan, baik secara intern, demikian juga dari luar sininna to malebbi engka hadir. Jadi, narimakkuannanaro, kita yakin seyakin-yakinnya, kita yakin seyakin-yakinnya, makkeda iyaro, yakko to mappatama sumbangan, patamaki passidekka okko bolana Puang Allah Ta'ala, maka sesungguhnya kita itu membangun rumah kita semua, rumah pribaditta ritu ri laleng surga pammasena ritu Puang Allah Ta'ala. Dan kita juga yakin makkedae, iyakko engka waramparatta ifatama ko lalenna agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah itulah yang menjadi harta kita semua secara hakiki. Nasaba magi, iyatu waramparangnge, yappunnaiye, engkai bolai makkokkoe, belum tentu kita semua menikmati sininna to malebbi engka hadir. Wedding jaji nasaba mega ifasipulung, mega tifasipulung, naiyakia makurang passidekkata, makurang pabbereta, belum tentu idi manyameng-nyamengngi matu. Betapa banyak orang kita lihat memiliki harta yang banyak, setelah meninggal dunia, taniana alena manyameng-nyamengngi. Minimal anakna ritu mala manengngi, minimal keluargana mala sininna to malebbi engka hadir. Sehingga apa yang kita rasakan, kita nikmati, itulah kemudian yang telah kita sedekahkan lao ri lalenna agamana itu Puang Allah Ta'ala. Dan kita tu yakin juga bahwa yakko yassidekkai waramparatta, ifalau waramparatta tujunna agamana Puang Allah Ta'ala, mesti nasellingki tu Puang Allah Ta'ala. "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Degaga ritu fole waramparatta ifalau lalenna agamana Puang Allah Ta'ala, sangadinna ritu engkamui Fuangnge nasellei mani ero sininna waramparatta, baik selama kita hidup di dunia, makkotoparo matti ri munri mateta, terutama pada saat kita sudah berada di akhirat kelak nanti, insyaallah. Jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, narimakkuannanaro, mari kita buktikan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita buktikan keimanan kita kepada hari akhirat, mari kita buktikan kualitas salat kita kepada Allah, mari kita buktikan kualitas zakat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mari kita buktikan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan secara bersama untuk bangungi femeng ritu bolana Fuang Allah Ta'ala, supaya pina makanja ibadata, tattambai kualitasna kekhusyuan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba sininna to malebbi ki hadir, salah satu faktor kekhusyuan kita beribadah kepada Allah, salah satu faktor kekhusyuan kita salat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu narekko makanja fasilitas e, makanja onroangnge, makanja suasanae, itu bisa menambah kekhusyuan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat kita melaksanakan ibadah, terutama sempajangnge, lebih utama lagi yaitu sempajang lima wettue. Mamagi-magi ritu Fuang Allah Ta'ala, insyaallah, nalomo-lomongki pappedalletta, nangka manekki simata mannia untuk patamai sisa ritu untuk bangungi agamana Fuangnge, terutama ritu bangung iye masijitta, insyaallah, yang pada akhirnya engkaki tu lolongi pamale'na, mappamula ri, ko ri lino, lebbi-lebbi pi matu ri laleng suruga pammasena tu Fuang Allah Ta'ala. Iyanaro di akhir ayat ini Allah mengatakan, "Fa asa ulaika ayyakunu minal muhtadin." Semoga orang-orang seperti itu mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga yaseng minal muhtadin? Menurut lalenna kitta tafsire, al-muhtadin itu adalah al-mutamassikina fi taatillah, yaitu tau engkae mattugengkeng masse, makkatenni masse ri tujunna aturenna agamana itu Fuang Allah Ta'ala. Jadi, insyaallah, pada saat kita semua berpikir, pada saat kita semua male sarah iye masijitta, iyarega bolana Fuang Allah Ta'ala, maka kita itu sudah masuk kategori orang-orang yang betul-betul berpegang teguh kepada ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pada akhirnya akan berbuah hasil, iyanaritu surga pammasena itu Fuang Allah Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim.